Club Junta, building better Africa. Ndikuziwa kuti Amalawi mmakhala odera nkhawa mukaona masiku 2, 3 akupita opanda the DC. Ziwani kunena kuti nthawi zinaso timathamangathamanga timabizinesi tina ndi tina, kuyenda pena ndi pena. Ndiye tikakhala kuti mwina tatanganidwa ndi zinthu ngati zimenezi, zimakhala zovuta kuti tijambule the DC wa siku limenelo. Koma ndikupepeseni Amalawi, ndimadziwa kuti mmafunisisa kuti mukulandira the DC daily, koma muchimve mumtima mukuti ndimakukondani kwambiri inu Amalawi, makamaka osauka amene mulibe mawu, amene mmangofuna muzimva chilungamocho mu dziko lanu. Choncho kutanganidwa kwanga musadere nako nkhawa kuti kapena ena ake andipanga zina zake. Ine palibe amene angandiopseze, ndipo inuyonso nokha kumene muli ku Amalawi mmaziwa kuti ine ndimakhala very very protected kuchokera kwa Mulungu komanso kuzera ku mapemphero anu. Ndimatetezedwa kwambiri. Ine ndili bwino, ndipo ndikondwere kwambiri kwa amene mwatumiza mameseji ofunsa kuti kodi chikuchitika ndi chani. The DC alipo. Uthenga kwa onse andale, makamaka President Chakwera amene akulamulira ziko ili mwankhanza kwambiri, kulamulira ziko ili ndi mediocrity, kulamulira ziko ili mozera kuba, kunena kuti izi zachitika ku America zikupase iwe President Chakwera phunziro lalikulu. Lipereke phunziro kwa inu nonse amene muli mu MCP, kunena kuti kukhala mboma si passport yopangira zinthu zonunkha, si passport yonena kuti zisankho zikubwerazo ndiye kuti muti muzawine ndinu. Izizi zikuphunzitseni kwambiri kuti kukhala ndi ndalama si njira yokuti mukhoza kukamugulira munthu ndi kukawina nazo zisankho. Anzanu uti ku America anachita assemble team ya ma celebrities, mabandi, monga mmene mmachitira kunoko ku Malawi kuno inuyo a MCP, mmene mukuchitira kuyitana mabandi onse amene ali wotchuka muno m'Malawi ndikumakuyimbirani m'misonkhano mwanu, kumaona ngati mwina muzawina zisankho za 2025. Munthu ndi munthu, akatopa watopa, ndipo anthu akatopa palibe amene angayimise kuti ati asapange zimene iwo akufuna. Olo mutatulusa army yonse, paja pakali pano pamukuchita recruit army ena, makadeti, kuti azakuthandizeni zisankho zimene zikubwera za 2025. Munthu akatopa watopa, ndipo olo mutatulusa apolisi, mutatulusa army, mutatulusa mfuti, mutapanga ma tactics otani, muziwe kuti Mmalawi akatopa watopa. Choncho izi zachitika ku America, gulu la Harris, Kamala ndi gulu lawo, achina Obama, onse wotchuka amene amapanga kampeni yonena kuti Harris apambane, agwa nayo chafufumimba, akayesa masewera. Izinso zizakhala pa siku limenelo lovotalo, chifukwa kafukufuku amene ndapanga ineyo, m'Malawi monse muno, akulu, anthu atopa nanu ndipo sakukufunani. Ndipo alipo ena onamizidwa amene amakunamizana monga mmene amaanamizira achina Harris, Kamala, achina Biden, achina Obama, kumaanamiza kuti titenga America. Kumalawi kunonso aliko ena amene akukunamizani inuyo kuti koma bwana, m'Malawi munomo zinthu zili bwino, bwana, Malawi akukufunani. Ichi ndi chilungamo chimene ndingofuna kukuwuzani bwana, kunena kuti Amalawi ambiri atopa nanu, ndipo sindikukhulupirira kuti ati alipo atazakupaseni inu voti. Hayi, Amalawi akwiya ndi ulamuliro umene uwu wa Lazarus Chakwera, okuba, amene akungoyikira okuba kumbuyo. Lero tikunena pano, milandu yonse imene inali ku ACB ya atsogoleri a MCP mwayithesa mwachinunu, kuphatikizapo milandu ya Sata mwayithesa mwachinunu. Zimene Zimene zizi Amalawi sankayembekezera. Amayembekezera kuti iniyo mukatenga boma muzapanga zofunikirazo, poona kuti tinkanamizidwa pa siku lija kuti akubwerayo ndi mbusa. Mmene zinthu zafikira Malawi munomo, palibe amene angakakupaseni voti. Ndipo olo mutakhala kuti mwalowa pansi pa nyanja motani, voti simungakayipeze, chifukwa ziko ili ndiye lavunda, ziko lopanda mafuta, ziko la njala, ziko lopanda mankhwala muzipatala, ziko lichina chilichonse ndi chosokonekera. Ngakhale fetereza amene akupita kwa anthu amene ali aku Central Region, china chilichonse ndi cha anthu aku Central Region. Ndiponso mukapita ku Central Region ko, amene akuchita benefit ndi anthu olemera. Anthu osauka am'mizi akuzunzika kopsa. Ndipo amene ati azakusinge iweyo pakhosi siku limene lolo ndi anthu amu Central Region ochokera ku Salima, kuDowa, kuNchinji, muLilongwe City. Ndi pamene muzaziwe inu kuti munthu ndi woopsa. Akatopa watopa. Olo mkazi utamugulira georgette, koma ngati sakukufuna, amapita kukauza malume ache kuti awatu asanamizidwe, lero akundigulira inde nyama, koma ine sindikuafuna. Chimene mungapange akulu, musabere zisankho, musapange za uchisiru zofuna kupanga ma tactics ndikumaka kumana ku Area 43, ku New Lines, kuti mubere zisankho, chifukwa Amalawi, they will vent their anger on you. Siku limene lero muzaona zinthu zimene simunazione. Mupange chofunikiracho, kunena kuti legacy yanu muichite, muiteteze bwinobwino, chifukwa ngati simuteteza legacy yanu kufuna kuti mubere zisankho za 2025, koma ndikukulumbirirani, muzaona zinthu zimene simunazione. Ndipo mmatenga Amalawi ngati ndi opepera, koma siku limenelo Amalawi azakhala ochenjera. Mfutitu ilibe ntchito. Anthu amayenda ndikuyigwira imene chaikuponya zipolopolo, ndikuyigwira imeja, ndikumuumbuza amene wagwirayo, kusonyeza kuti munthu wakwiya. Choncho ndikufuna ndikupempheni inuyo kuti mungopanga chisankho cha mtendere chosatira malamulo, osakhala izi akupanga wamkulu wa MEC Annabel Mtalimanja, kumapanga zinthu, kumayendesa chisankho ngati ndi cha mamuna ache, kapena cha abambo ache, kapena cha ambuye ache. Iyo ayi, chisankho chikhale cha ziko. Ndipo chisankho ichi, ndikuuze iweyo, uthenga wako nduwu: chisankho ichi ndi cha Amalawi, chisankho ichi si cha MCP. Ndipo ndi zopusa kwambiri kumapanga chisankho chomakondera kuti ena ake adzapambane koma anthu asakuwafuna. There is no way inuyo you should be forcing Malawians. Ndiye tizalolera kuti aujene a opposition idi alephere, koma akalephere pa chisankho chimene chili chosatira ndondomeko, chosatira malamulo, chisankho chimene aliyense akuchivomereza kuti ichichi ndiye chisankho, osakhala kupanga chisankho chokuba, chobweresa machini a Smartmatic imene anthu sakuyifuna. Ndiye pa siku limene lero, ngati sukudziwa, Amalawi suzakhulupirira, azakanyamuka, azakatuluka. Choncho inu aku MEC komanso a NRB ndi inunso a MCP amene mwatanganidwa ndi kumagula za nzika, amene mwatanganidwa kumagula zovotera, amene mwatanganidwa ndi makhadi a nyuwani amene mukumapasa anthu anu kunena kuti azichita register anthu ngati ndi anzika ofuna cha nzika, koma ali makhadi a fake, chibwana chimenecho musiyiretu. Ndipo mwapaderadera ndithokoze ma opposition parties wonse, kuchokera ku UDF, AFORD, UTM, DPP, kunena kuti inu sopano apapa zimene mukupanga zitikugwirizana sopano. Ndipo zimenezi mukati muzipanga zimene zikalekale lija, afisi amene wasaka nafika potitola chonchi. Komabe better late than none, mukupanga ntchito yabwino kwambiri. Ma demands amene mwapereka inu mukalata yanu yopita ku MEC komanso ku NRB, ma demands amene muatenge seriously. Ngati anthu amene ajawo sayankha, ndikufuna ndikusimikizireni kunena kuti ine a opposition ndigwira nanu ntchito, Malawi First igwira nanu ntchito. Tigwire ntchito limodzi lofuna kuonesa chilungamo, chilungamo chiziwike. Wina ache asazitenge ngati dziko lindi la amayi wache. Palibe amene akuchita own this country. Even Even mukapita mu constitution ya dziko lino, palibepo paragraph imene iku kapena section imene ikunena kuti dziko lino ndi la Chakwera. Dziko lino ndi la Malawi. Ndiye wina asaoneke ngati ndi dolo. Tiyeni tonse tipite pa nsewu masiku akubwerawa, tipite pa nsewu, ndipo adzakhala mademo owopsa kwambiri, adzakhala mademo okoma kwambiri, adzakhala mademo amene sanaonekepo m'Malawi. Zipani zonse zosusa koyamba kupanga mademo muno Malawi. Choncho ndikupempheni nonse kuti osadera nkhawa, osafowoka, osaopa. Tiyeni tonse tigwirizane, tipite pa nsewu ngati amene ujayo sachita resign. Ndipo namva kale mapulani amene akonzedwa ku MCP, akuti machini aja popeza achita kale feed information, ndi akufuna amuuze Mtalimanjayo achite resign. Akachita resign, akamusankhe munthu ina amene azangolengeza zisankho koma zoberabera kale. Machini amene osapezeka, tizafuna ifeyo manyo, because this is our country and palibe amene ali above everyone. Akanakhala kuti anthu amakhala above everything, ndiye kuti zisankho za ku America akana awina ndi Harris Kamala. Koma popeza constitution ya ziko is the most supreme, ndi chifukwa chake Donald Trump J Trump wapambana zisankho zabata ndi mtendere. Osakhala manyaka amene mukupanga kunowa, palibe amene angakuopeni. Ine ndekha ndiye sinimakuopa, ndipo ndigwirizana ndi ya opposition kuti tipange mademo muno Malawi. Kaya wina ache akatulusa mfuti, wina sakatulusa mfuti, koma ife tipanga mademo posatira constitution ya dziko lino. Ndipo mapulani anu amene mwakonza kuti mufuna muyuze makapena ake amene amazitenga ngati ndi omenyera ufulu kuti nawonso akhazikise mademo awo, auzeni amene tikakumana pa nsewu, ndiye tikaone kuti kodi amene pakati pa iwowo, anthu anu a fake wo, anthu ongofuna ndalamawo, ndi anthu amene akupanga za genuine, ati akapambane ni ndani? Chilungamo chingakhale chitakwiriridwa motani, koma siku lake ndi limodzi, chimazaziwika. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Inu a UDF, a UDF inuyo, ndikukunyadirani kwambiri. Atupere Muluzi, ndikukunyadira kwambiri, chifukwa anthu anayamba kukayika, koma papaso pano ndiye ukubweramo bwino kwambiri. Ndithokoze kwambiri a UDF for rising above petty politics and be with Malawians. Chipani chabwino kapena mtsogoleri wabwino azikhala ngati kapena mmene amapangira Indira Gandhi, amakhala ndi anthu. Mtsogoleri wanzeru amakhala ndi anthu. Mtsogoleri wanzeru sapanga zomukomera iyeyo. The DC. Club Junta, building better Africa.